This is the story of the Cinderella Bird. シンデレラバードのお話。This is the bird called ジュウシマツ in Japanese. これは日本名でジュウシマツという名前の鳥です。ジュウシマツ is a bird that loves to flock together in a group like this. ジュウシマツは群れで行動するのが好きで、こんな風に固まるのが大好きなんです。One day, a little ジュウシマツ was lost. ある日、小さなジュウシマツが迷子になっていました。And was found by Naomi. ナオミがそれを見つけました。Naomi caught it and brought it home. それをナオミは捕まえて家に連れて帰りました。She decided to keep it until she could find its real owner. 本当の持ち主が見つかるまで、or a foster family. または里親が見つかるまで預かろうと決めていました。But there was one problem. でも問題が一つ。Naomi had a dog. ナオミのうちには犬がいました。And the dog didn't like the bird. 犬は鳥が嫌いでした。And he barked and barked at the bird. 犬は鳥に吠えて吠えて。A week passed. 1週間が過ぎ。2 weeks passed. さらに2週間が過ぎ。Still, Naomi was not able to find anyone who wanted to keep the bird. 鳥を飼いたいという人はまだ見つけられずにいました。One day, Naomi luckily found a person willing to take it. ある日、ナオミは幸運にも鳥が欲しいという人を見つけることができました。The family had recently lost one ジュウシマツ and wanted to welcome a new one. 最近1羽のジュウシマツが死んじゃったそうで、新しいのを迎えたいと思っていたそうです。The family lived in the place where the great big Buddha was. その家族が住んでいるところは大仏様のいるところ。It was 140 kilometers away from Naomi's place. ナオミの場所からは140キロ離れていました。Naomi's brother volunteered to drive the bird in his car to the new family. ナオミの兄弟が彼の車で新しい家族のところまで鳥を運んでくれました。It was like a pumpkin carriage, wasn't it? まるでかぼちゃの馬車みたいですよね。As soon as the bird arrived at the new home, 新しいお家に鳥が到着した途端、The resident bird welcomed the new bird. 先住鳥が新しい鳥を歓迎してくれました。They started playing. 遊び始め、eating and drinking together. 一緒に食べて、一緒に水を飲んでいます。And began staying close to each other. そしてぴったりと横にくっついています。What a happy moment it was! なんて微笑ましい場面でしょう。No matter if they were male or female. 彼らがオスかメスかはわかりませんが、They were surely the best family. これは最高の家族の誕生ですね。Happy ending!